Nipi ni, June ni 1. Tuni sim ding, Kumpi Nihnate 20, a neu 12 pan 19. Keima hun sungin kilemna le lungmuanna a om nak leh bang phamawh ding ahi hiam? Kumpi Nihnate 20, neu 19. Hong vei mahmah Pasian. Ka lawm Bill pen tuma kum khat val lai pekin kah leitung pan kia a, a om nuaisiah tang thei lo hi. Tun zong natna dang khat hangin kikhei kulin zato lum lailai hi. Ka meima pawn na en dia ci-in a puanza lemin a sau pha mahmah a ki-atna meima pawn hong lak hi. A nana ka cih leh phawkse keng e ci hi. Tua ciangin a dam lo a kipan a tang thei lo bek hi loin a na zong a phawk lo ahi gige lam ka nungtheih pan hi. A nisim nuntakna bangzah in haksa ding cih ka phawkpih khak loh liang pen ka maizum mahmah hi. Ka lawmpa thu ginatakin ka ngaihsut loh vai-ah Judah kumpi Hezekiah thu ka phawk kha hi. Ni khat ni ciangin a kumpi inn sung vante Babylon ah kipuakhia ding a, na suan le khakte kipaikhiatpih ding hi, ci-in kamsang Isaiah in a gen ciangin Hezekiah lungkim lel hi. Keima hun sungin kilemna le lungmuanna a om nak leh bang phamawh ding ahi hiam, ci hi. Hezekiah pen kumpi hoih ahih hangin midangte khual loin amah bek mah a kikhual mi ahi hi. Pasian zia tawh bangzah in a kilehbulh hiam? John in, hih ka gen itna pen eite in Pasian itna thu hi lo a, Pasian in eite hong itin i mawhna a mai theih nadingin a Tapa a hong paisakna thu ahi hi, na ci hi. Pasian in eite nakpi takin hong vei manin hong thuak a, a tawntungin ama itna sungah i nuntak ding ahi hi. Pasian hong vei mahmahna nang na koici tel hiam? Midangte na koici lainat ding hiam? Pasian aw, kei nong phawk teitai manin lungdam ing. Midangte ading na itna kei tung pan luangkhiasak in. Amen.